Andi' anu ghulâ. Bâdâ anu. Mènta nèka sampèyan. Enten. Mènta sè kamma nèka napa nèka? Kabbhi? Oh, kabbhi. Oh. Tapè ghi' buru èbâghi. Dâlem pènta polè. Ah, pon. Adâ' polè? Ah, wis. Sampèyan jhâ' kasambu', ghi. Ghulâ bân apidato Jhâbâ Madhurâ, pastè bâdâ nga' nèkana. È Palengnga'an bâdâ Pathor. È Pakong ya Mbak Munib. Munib, bro, kan onèng, Mbak. È kanto nèka la tatemmo. È man-ka'amman ghulâ tetep kawan. Orèng dâlem, orèng lowar, ghi nga' nèka, pon. Apa kèng engko' rè padâ dâ' iyâ ghi, ta? Èngghi man-ka'amman. Bâdâ sè èambu' dulun sè nèka, motor ka sè èambu'. Nèka man-ka'amman nèka, bânnè wong kan kanto, mangkana ghulâ ta' kasambu', ten. La pagghun nga' nèka, pon. Ghi' buru, adhu, ya' la tatemmo polè. Dhi-bâri' apidato bân Kè Malik Sanusi, nèng è Gelaga, è Gelaga bâr-bâru, apidato bân Kè Malik. Dâteng, la pas ajogèt ya adâ'ân. Dâ' remma ko' sè apidato rè, can. Ya la neng-enneng, Gus. Can Kè Malik, apa jiyâ kè? La tenang, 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 ya pidato, can, Gus. La karè nga' ghânèka, pastè ghulâ, pon. È compo', wo, kennengnganna, ondur dâteng. Bânnya', è compo'. Dhâddhi ghulâ la ta' kasambu', biyasa, pon.